Pon ke chari ang deng ka chipon do na tumaphan jang et arong along karcho mai ke paman. Rongkhang karbi jutang hawara maya hinpen terang ke thom apharman arnisi lun lam abarin aputhak chethan chimona sai ke deng. Keso ka langji aphan kerap ka chuhang. Isibirta ke me RJ tha. Karbi Anglong Tourism Asai campaign patir piponsi ningkan ke thomaphan State Institute of Hotel Management SIH Dimapur along Hospitality and Tourism Management Surihini rankore ke thompen Surihini rankore truck of Harman ke Charlie Dunlong Japan Varsai ke me van pilo. Lasopen pacheton dunsi Arnisi of Harman Career Counseling mate Career Guidance ke padoji of Hansitame Arni Lapen Adim Sik Ponlo. Bangsoy ja meke padoponji lake jakhonga chiklo ni phai ke thom arni Diphu Tourist Lo Shalong. Bangsoy along men ke deng ponji mate registration of han ki jut siarni lake jakhong ni phai I siarni henlo. Ningki hang bang phubang phiatum ang ton alam kachini pa meji aphan 93654 97679 kalite 700239 4232 number along humri ignore. Birta kalara don aphan setami nilihin pen cardom pajiriklo cardom pine birtang ton pen harjik tha. Lokechari ke thek pena jok hamphang along thedung ka chelar claim on bangso ke matha pena jok si hing chongkla batum pen patir pi ponsi jang et arong along HSLC HS BA MA ki unatuma phan aning ke parung ja phan kar cho amai ke paman pon Pini bosik ni phai hiniar ni ada por phai kreisia por Bokajan subdivision ke parlo sarihajan jang et arong halong hing chongkla batum chepatir pi ponsi aning kanwang ason jang et arong isi loki chale ari se jang atuma phan archo bom wang bom ason thak thaksi pini re thot setame non hejong HSLC HS BA MA asarlang thegalong mesen ka chepon donari se jang atuma phan Loki chale anathu non penda anso se aning ke pahangji na panakang to yang deng along ke pachali don thek japan manpeng ke thenai karbya pohoben karcho mai padopon Jangan rong along an kanwang ason 2004 pen an kanwang na archo wer ason pining ke unduna fight o mat pining alon chi pijo ji pusi aluhita chahang ulo lason lo la salon pilo ase pining ke metric along bangkrehini angdeng na metric angdeng long bangkrehini nang pas lo bang truck first division bang truck ke second division la pulo la pen higher secondary long bang thom science note arts note commerce note la pen MA long bahini nang pas no la selang li tumhan pini rat nang nu itu mama na ping pc archo pon Diliram terang pen ke chari ponamaya long protap rongphar chunbang ahin pensi aluhi kapachinia por en ponlo Maya long aluhi sarpo man pen Bokajan College Assistant Professor Dilip Kumar Lekthe chetongdun napen man pen aluhi jiten terang maipu hemphu mokrang asong Rup Singh Rongpi Lothan bang Jameson Teron Hanjang Langso High School Lothan bang atum pen chenglok rong asala pen man pen kido ke thegi ding atum chetongdon Jangara rong LP School long la hingchong club pen pini la felicitation program ke cheng pon ani si niltum la karbyang long kang pi samela ke porhi nat ma ke ansu sel tum karbyang long ratum jur ponang la sangko son rong rup long la araki ke choche dei phandail tum penangan ke awareness program deng do la sin le hingchong club pen tala si la son sin tum kaita rong rup long tum awareness program klempon bom lo angko non ke bangita mitum handang swang angkang mom tan tum klempon bom ta dulo lansi nildi lam Pini karcho ponalong kaningje ponke jasame jang et arong isi venalong lo ke chale ke chapaduk par pika joksi BA MA HS HSLC setame kiun mesana percentage nangwan pilo Pini arni anke api apo adon arab arong anparta karbyang long aphan isi nongme ke ban pia songsi Cetek ponong lupusi ningje. Bolipathar pen projan terang Karbi Anglong live.
Pinija khong ni phai hiniar ni nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang MSC constituency ke parlo pirda langso mate cheret pathua klamalong Karbi jutang asong hawara maya tumpen chepatir pi ponsi terang ke thom apharman arnisi lun lam abari maputha kachathan chimona sai mesen pen ke dengpon Pinila bangso sai ke deng ponalong jasamet non ke wangji Karbi risonim so rong aje sertalin katalon ponjia long Karbi people's hall taralang so dipu singmirjeng longmirjeng achataya long Karbi lun barim kan barim penchenglo bong oyalun lapen ilituma jutang along ke do break jam ason setami kachepati dunja pharmansi rongkhang jutang asong atumpen terang ke thom atumpen lun lam chethan chimona sai deng ponlo Labangso asai kedeng ponalong RD ki pidunja phanpura alohia manpen kachetong dun Rongkhang Karbi jutang asong KJA Amaiphu Radhiram Kro Kongchunbang Langtuk Terang Tirikama Maiphu Jotson Dera Mensing Rongphar lapen KCS Central Committee pen Boleswar Hanse tum chetong dun si Karbi risunimso rong aje ahud mesen pen kachepati dun pami thekja phan lam lun haihuya puthak than mundun lo Tangte non ilitum Rongkhang jutang asong atumpen pinila bangso asai kedeng pona puthak klardak alam the therangke atuma phan nangke thandon lam thele non elitum arju ponsinan lasu kedeng pona bangke ilitum non ingdeng phokep mate sertalin katalon along ahok pet pen hadak ilitum dak Rongkhang Karbi jutang asong hawara mai ke lun barim mate lasokan barim puthak asapso kadore dolang lasi lasoka dore pen asap so kache paking ponji mate kache pat kilun la kache ke ponason mate ladak terang ke thom laing long hawara phan nilitum la langching bara terang lapen dak umchera da terang lapen chengbiria terang phan nilitum ladak deng ponlo lasidak arnisi aparman lun lam abarim kache patte asai nilitum dak deng pon dong kamukam pen Vicky Bay Karbi Anglong live Klarjing Honkro amek along kiso kacholong logajok sei kachelang jia phan asar pia sar buratum mekri meklang pen kerap kachohang Lason si lakha engko rahini sarupathar MSC constituency ke parlo balipathar number ke thom dilaujan sarthi phangcho polling station angkang sar el hanse along amikar doyang kro lapen urmika ingtipia sopo Klarjing Honkro arta ningkan sirke lapen ke thom angdengsi lu charlie bom Klarjing Honkro amek along akiso kacholong lo kajo kangting kathiang thek dunlong lederan pinlo Lason si isi ning duk meme alama bangki kijui parong ro arta hotsi amek along kiso kacholong lo kajo kai keta kiso kachorot pen kachiru hangkong mate ahut pen ke chardak charbu asonta nangdolo anparta lo ke charliana setami panung dunang koklo lapen a ove mar atumalong setami juidunji aphan aning hang pusetami dunun edatlo ame kachorot piga jok kathe ang kelang un edet pen kai keta hem arlosi mekri meklang pensi chechak nanglun loposi nang pachini don nasi ke so kachelang nang ji anta chelang edlo khi dab do anta chepa doi edlo lapen dipu jorhat anparta te bok terai ke so chelang dam eta kemi ang thek kabedera jok non apor kisung thek tiklo lapen au so phan lang ding lo pulotang te kangjin so mekri klo propensi donanglo Nasila bangso ki so kachelang jia phan doktor atumpen angtan mate Nepal si napache pon toilo nasiki duk dara hemtun ki so dara tumpen local MSC kadom terangpi MLA Dr. Numol Momin CM Dr. Tuliram Rongkhang lapen NP Horen Singh be anparta ningkime ki thek ding abang pubang phiatwa phan prabjin pen nangra vek thapusi ki so that Klarjing Hon apia poatum mekribu prupen kachuningri padupon balibathar pen Projan Terang Karbi Anglong live Jak hongachik lo ni phai hiniar ni Director General of Police madi DGP Gyanendra Pratap Singh hin pen ke pachini pona tengke Bodoland Territorial Region arlo okchum prana song ki mi ke sengji polong ka cherabdun bang trok sia bang photoma phan prek jamalong ri Assam Nagaland pen West Bengal long pen nep ing nang ponlo Assam Police atum cherok dok ke dopen amethang asai ka cheklem pona jok Bodoland Territorial Region angkang arlo Kamadapur Liberation Organization KLO lapen Bodo Liberation Army mate KLA po men pen ok chunpan asong seng ponsi tangka ke hang tangka ke rong asai ke klem ponji kwa ke mangalong khang pon cheklo
Asam Police hin pen labang so asai long kacerap don bang phwa tuma phan ang ton pen nep ing nang pon lo labang so long kaching nang dun chek abang phwa tuma men lake Udalguri hawar pen song along tangka kirung abang arta nikan pike brake thom daw haru bodo kachapar jana men lake dadhiram Udalguri hawar pen arta nikan thomke bra sirkep amit boro Karbenglong habar pen arta ningkan tike brapho Budhiram Debarmal pen arta ningkan ingkoi rake thom Bijoy Teron Udalguri pen arta ningkan thomke braphi Rengma Brahma Darang ahabar pen arta ningkan ingkoi rake thom Bhumsa Chandra Boro lapen Tamulpur ahabar pen arta ningkan tike brahini Kajal Rai pusi pangthek ponlo Stay Dex report Karbenglong live Pini Prime Time berita ke Leponsi kan Toningla.